D ahil, d leqdic meqqren, d win i yettkemmilen abrid-is di yal aseggas si taddart ɣer tayeḍ, di temnaḍt n Leqbayel di Tizi Wezzu. D tafaska tagreɣlant i d-tewwi la Ligue des Arts Dramatiques n lwilaya n Tizi Wezzu. Aseggas-a, di tezrigt-is tis 15, d tin i d-yellan di taddart n Tiferdut, d tin i yewwin arraz n tezdeg yakan deg useggas n 2017. Tiferdut d taddart i d-yusan deg yixef n udrar, i tɣiwant n Abi Yusef. Azal n 60 ikilumitren deg unẓul asammar n Tizi Wezzu. D taddart i yesɛan azal n 1500 n yimezdaɣ. Akken daɣen d taddart i yellan d taqacuct ɛlayen di tmurt n Leqbayel deg udrar n Ǧerǧer. Yal aseggas, d yiwen seg iɛeggalen n tfaska, d anaẓur n teklut, Mass Denis Martinez, ad yefk apansu-ines i yiwen seg iɛeggalen n tejmaɛit n taddart, akken ad yebdu unnuɣ deg uɣerrab neɣ di lḥiḍ, akken syenna netta ad ikemmel alamma d taggara. Neqqar s teqbaylit tafaska yessawalen taẓuri, d tafaska i yebdan deg useggas-nni n 2004. Tetturganizi-t-id la Ligue des Arts Cinématographiques et Dramatiques de Tizi Ouzou, i d-yettwaxelqen deg useggas-nni n 2001, s xemsa tdukliwin tidelsanin. 2004-nni, donc, mlalen tlata yergazen. Yiwen deg-sen Ḥasan Metref, Denis Martinez akked Saleḥ Silam, fell-as yeɛfu Rebbi. Donc Saleḥ Silam, c'est un éditeur. Denis Martinez, c'est un artiste peintre, c'est un grand plasticien. Ḥasan Metref, c'est un organisateur d'événements et animateur, conseiller de jeunesse. Donc, mlalen-d, daɣen ad d-kemmleɣ, Ḥasan Metref d yiwen, zemreɣ ad d-iniɣ c'est le fondateur aussi n tmeɣra talaɣt, tmeɣra taɣelnawt talaɣt i yellan yakan di tmurt, di tɣiwant n Lmeɛtqa. Donc, mlalen tlata Saleḥ Silam, fell-as yeɛfu Rebbi. Donc Saleḥ Silam, c'est un éditeur. Denis Martinez, c'est un artiste peintre, c'est un grand plasticien. Ḥasan Metref, c'est un organisateur d'événements et animateur, conseiller de jeunesse. Donc, mlalen-d, daɣen ad d-kemmleɣ, Ḥasan Metref d yiwen, zemreɣ ad d-iniɣ c'est le fondateur aussi n tmeɣra talaɣt, tmeɣra taɣelnawt talaɣt i yellan yakan di tmurt, di tɣiwant n Lmeɛtqa. Donc, mlalen tlata yergazen-agi, Denis Martinez yebɣa ad yexdem une intervention di tejmaɛit n Leqbayel. Dɣa iwala Saleḥ Silam, mbeɛd ils ont pris attache akked Ḥasan Metref. Dɣa tebda-d la première édition, mi semman la semaine culturelle des Raconte Arts. C'était pas le festival imaren. Donc, c'est la réussite de la première édition, ils ont pensé, donc ils ont renouvelé l'expérience. Donc la première édition, teḍra-d deg At Yanni. Donc, la réussite-nni, ils ont renouvelé, ɛawden tikkelt nniḍen deg At Yanni. Umbeɛd, tis tlata tikkal, ɛawden une partie xedmen-tt deg At Yanni, une partie deg Iwaḍiyen. Si l'édition-agi, tusa-d l'idée-agi de l'itinérance. Donc, ad tettruḥu si taddart ar tayeḍ. Donc, après la quatrième édition teḍra yakk deg Iwaḍiyen, ad nuɣal deg useggas-nni n 2001, d les événements n tefsut taberkant, le deuil, aṭas, pratiquement, wacu kun une activité culturelle. Ma wak, teqqur lḥala. Donc, d ayen i yeǧǧan iɛeggalen n la Ligue, n tdukla la Ligue des Arts Cinématographiques et Dramatiques de Tizi Ouzou, ad xemmemen akken pour animer cwiya tudrin-nneɣ. Chance de faire le point inaugural sur une des tuiles de ce village, une tuile ancienne de ce village, qui ont été faites par la main des hommes, non pas par les usines, quand ils bâtissaient leur maison. Nous avons choisi, avec nos amis ici, les nouveaux bâtisseurs du village, le projet de faire une œuvre à partir de 35 tuiles sur cinq. Cinq, les doigts de la main, c'est-à-dire la solidarité. Sept, c'est-à-dire les sept jours de la semaine, le recommencement éternel de la vie. Tiferdut tṣaḥ-itt-id nnuba ilmend n useggas n 2018 di tezrigt-is tis 15. Aya ur d-yusi ara mebla leɛtab n imḍebbren-is, akken ad rren taddart amzun d lǧennet deg yixef n wedrar n Ǧerǧera. Ugar n 450 n yinaẓuren i yettwajerden deg uttekki, mebla wid i d-yerzan nniḍen, mebla ajerred. D luluf n yimsebriden i d-yettasen yal ass, am uzal, am yiḍ, i wakken ad ḥeḍren u ad ttekkin ula d nitni di tfaska n Raconte Arts neɣ tafaska Siwel Taẓuri. Amis auditeurs, bonjour. Nous avons le grand plaisir de vous recevoir aujourd'hui sur Radio M pour un entretien à Tiferdut pour la 15e édition du festival Raconte-Arts en compagnie de Hassan Metref, un des trois cofondateurs de ce festival. Hassan Metref, bonjour. Bonjour, Khalid. Merci. Anemhal n tfaska, Mass Ḥasan Miṭrif, d win ur neggan ara uḍan. D argaz i yefkan lǧehd-is akken iwata akken ad tɛeddi tfaska deg lewqat igerrzen. C'était dans l'esprit de Tejmet, parce que Raconte-Arts puise son énergie de la force de Tejmet. Ça fait 15 ans. Pourquoi cette réussite ? Le secret de Raconte-Arts, c'est Tejmet, tout simplement. On est revenu à des valeurs anciennes qui ont sauvegardé la Kabylie depuis des millénaires. Voilà, tout simplement, avec bien sûr une touche de modernité, une ouverture sur le monde, hein. Le programme de Raconte-Arts a toujours été éclectique, on va vers des formes nouvelles, parce que la Kabylie est un pays de culture aussi. On a énormément de choses aussi à montrer, mais on a envie aussi d'aller vers d'autres cultures, et notamment les sonorités. Au niveau des sonorités, notre démarche a toujours été de faire découvrir de nouvelles sonorités. Là, vous allez écouter tout à l'heure Berja qui est programmé, qui est là, je vous le confirme. Et on a aussi tout à l'heure un atelier de chant afro-caribéen. On a du jazz fado tout à l'heure, et cetera. Donc le but, du Portugal, oui, bien sûr, le groupe Jardim. Bien sûr que Raconte-Arts, il ramène de nouvelles sons. C'est-à-dire, on est en train de construire aussi un paysage culturel autre que celui qu'on a connu jusque-là. Voilà, ça se fait doucement, mais sûrement. À distance pour en parler, mais bon, je vais vous parler de Raconte-Arts. Raconte-Arts, il faut que les gens sachent que c'est pas un festival comme les autres. Il n'est pas comme les autres parce que c'est surtout un concept. Le concept, il consiste à créer un événement citoyen qui est divisé en deux parties. Il y a ce qu'on appelle le in, donc le programme officiel, et il y a ce qu'on appelle le off. C'est le programme non officiel et c'est tout ce qui est rajouté, tout ce qui est spontané, tout ce que les gens apportent pour enrichir cet événement. Yal wa ansi i d-yusa, yal wa s wacu i d-yerza, yewwi-d yid-s ṣṣenɛa-is d tmusni-is di tẓuri, mebla aneɛruḍ, mebla asiwel, imi akka i d tafaska n Raconte-Arts d tin i yessawalen i tẓuri d inaẓuren mebɣir lexlaf. Anu tura, anu d yiwet taɣect. Sakin ad tahlem ar dihna, ma wet dagi anda wen-ihwa. Anti tḥemmleḍ? Anti tuɣac i tḥemmleḍ? Nekk? Ay, tuɣac, ay, tuɣac, ma igerrez. Wallah? Wallah. Ya tumliḥt n tiṭ, ya tumliḥt n tiṭ, zzit gar teqbayliyin. Ya tumliḥt n tiṭ, ya tumliḥt n tiṭ, zzit gar teqbayliyin. Seg wasmi i nemfaraq, ur iḥub tayeḍnin. Seg wasmi i nemfaraq, ur iḥub tayeḍnin. C'est pour ça qu'il est devenu important aujourd'hui. C'est-à-dire, contrairement à certains festivals qui, au bout de 2 années, 3 années, sont à bout de souffle, Raconte-Arts se régénère à chaque fois grâce à toute cette énergie qui est autour de lui, parce qu'il a libéré des énergies. Donc, en même temps, il faut savoir que Raconte-Arts, il puise son énergie de la force des Tejmaït, des Tejmaït de Kabylie. Parce qu'on ne va pas dans un village sans qu'on travaille avec une Tejmaït. S'il n'y a pas de Tejmaït, Raconte-Arts ne peut pas survivre, d'où l'importance des Tejmaït, donc, dans Raconte-Arts. Vraiment de nouveautés dans la démarche, dans sa façon de faire, dans l'occupation des espaces, l'occupation spatiale. Contrairement à certains festivals, s'il n'y a pas de salle, et cetera, ils ne travaillent pas. Raconte-Arts est en train de prouver qu'un village est déjà un espace, et que l'occupation des différentes places du village fait en sorte que le village devient une grande scène. Et c'est ce que vous avez remarqué. Aujourd'hui, on peut dire que Tiferdud est une galerie à ciel ouvert parce qu'il y a des expositions un peu partout dans les ruelles et dans les maisons, dans les cours de maisons, et cetera. Mais il y a aussi des spectacles un peu partout, que ce soit dans les maisons, que ce soit dans les cours, dans les ruelles, fontaines, placette, la salle des fêtes, l'ancienne école, le foyer de jeunes, les champs. Vous avez vu les scènes, on a installé une scène en plein champ. Donc, voilà. C'est un événement qui a cassé, qui a brisé les carcans, qui fait en sorte qu'on est sorti des sentiers battus. Et c'est un événement qui essaye d'inaugurer de nouvelles pistes. Donc c'est un événement défricheur. Raconte-Arts est un festival structurant. C'est-à-dire, il est appelé à donner l'exemple à d'autres initiatives qui vont naître derrière. Les villages peuvent être concernés, c'est-à-dire, nous, on ne peut pas faire tous les villages, cela va de soi, on fait un village par an. Même si on vit 1000 ans, on n'arrivera pas parce qu'il y a plus de 1000 villages. Même si on vit 1000 ans, on ne va jamais vivre 1000 ans. Donc, on ne peut pas faire tous les villages. Par contre, tous les villages peuvent postuler. Mi ara tedduḍ deg izenqan n taddart, ad tḥulfuḍ akken leḥyuḍ-is ttmeslayen, cennun, imi rnan di ccbaḥa n tewlafin d lkadrat n tuklut d ijeǧǧigen di yal amḍiq ara d-mmagrent wallen. Ilmeẓyen d telmeẓyin dduklen afus deg ufus, imi dayen dduklent tmeslayin. Ttwarẓan leqyud i s kra yellan d aɛewwiq neɣ d ugur di tmetti n yal ass. Ccna d uẓawan n yal lǧens i d-yerzan i yettawin taẓunẓunt, ṣṣut izuzunen imsebriden, d aẓawan yettbuddun asirem d nnecraḥa n wulawen. Teẓram, c'est la 15e édition. Nekkini, j'ai participé à la première édition en 2004, puis après, à partir de 2010, en 2011, akkenni, j'ai raté aucune édition. Et on voit bien que depuis quelques années, le festival, qui est un festival citoyen, qui s'appuie beaucoup sur les gens du village, a pris une importance très grande, qui montre qu'on a besoin de ce genre d'initiative. Pour la liberté d'expression, pour la liberté de parole, pour pouvoir s'exprimer par la musique, la peinture, les arts, voilà, donc pour réhabiliter ce qu'il y a de positif dans notre héritage culturel et identitaire, qu'est-ce qui nous montre la voie vers quelque chose qui mène vers l'avant. Ce que disent beaucoup de gens, qu'il se passe beaucoup de choses intéressantes di tmurt n Leqbayel, tuddar n Leqbayel. Il y a beaucoup d'énergie, il y a beaucoup de volonté d'aller de l'avant, de s'organiser, et cetera. La preuve, le concours-agi des villages les plus propres, tuddar les plus propres, et cetera, que les gens prennent très au sérieux. Et ce sont des initiatives écologiques qui sont très intéressantes parce qu'elles permettent la responsabilisation des gens. Ils ne sont pas pris en charge, c'est eux-mêmes qui se prennent en charge, donc c'est très intéressant. Et puis, sur le plan culturel, il y a de plus en plus de choses. Il faut vraiment qui ait, comment dire, des bases culturelles très solides pour pouvoir accueillir un festival comme Raconte-Arts. Et un festival comme Raconte-Arts, tout le monde reconnaît qu'il n'est possible qu'en Kabylie. Ass-agi, il ne peut se passer qu'en Kabylie, il ne peut pas se passer ailleurs. Acu, ttaruɣ tamedyazt, xeddmeɣ le théâtre, ttaruɣ ayen nniḍen, ttaruɣ ama s tefransist, ama s teqbaylit. Ihi nekkni nettas-d ar dagi ɣer Raconte-Arts, acku Raconte-Arts mačči d timlilit am temliliyin akk yellan. D timlilit yemgaraden ɣef tiyaḍ d-yettilin akka ama di tmurt-agi n Lezzayer s umata, neɣ ama di tmurt n Leqbayel. Acku wagi ata, timlilit-agi n Raconte-Arts, ttasen-d lɣaci si yal tama, ulac deg-s, ma tebɣiḍ ad d-tiniḍ, ulac deg-s snat les normes, neɣ ulac snat les frontières n wayen ara xedmen lɣaci, neɣ amek ara ilin, ttasen-d, yal wa ixeddem ayen imu yezmer, yal wa ixeddem ayen yebɣa. Nezmer ad d-nini d timlilit n tẓuri s umata, yella deg-s akk ayen icudden ɣer tẓuri, ama d ssinima, ama d théâtre, d amezgun, ama d tamedyazt, ama d ccna, ama d tuklut, la peinture, c'est-à-dire yezmer ad yeffeɣ, ad yeddu deg ubrid, ad yeddu nefs n ssaɛa, yezmer ad d-imlil aṭas n tɣawsiwin, ad iɛeddi si ccḍeḥ, ad d-yaf iman-is di tmucuha, ad yezger neɣ ɣer tmedyazt, ad yeɣli deg umdun n ccna. F annect-agi, tura ɣur-s, lfestival-agi ɣur-s 15 n sna-agi i yella, u mazal-it. D ayen meqqren, acku di tmurt-agi, akken ad tili lḥaǧa ad teṭṭef, ad tɛeṭṭel, yeɛni ad teṭṭef deg wakud, di lweqt, yewɛer lḥal. Ur teẓram akk amek llant temsal di tmurt-agi ata. D acu wagi yeffeɣ akk, yeffeɣ i leɛnayat n lpulitik, i leɛnaya n ddewla, i leɛnaya n yidrimen, acku wagi ilaq ad t-id-nini, iteddu iman-is, netta i yettḍebbiren iman-is, iteddu. Annect-agi ad aɣ-d-ibeggen d akken nezmer, mebla ma llan aṭas, aṭas, aṭas n wallalen, neɣ les moyens, nezmer ad nekker i wedrar s ifassen kan akka ata, neɣ s waccaren-nneɣ, nezmer ad nɣiz deg-s. Yernu nezmer ad nini tura f tmurt n Leqbayel, c'est bizarre parce que leḥwayeǧ am tigi ttilint-d kan di lǧiha-agi, tama-agi n tmurt n Leqbayel. Tezga-d am akken d asfaylu neɣ d ṭṭaq, c'est une fenêtre ouverte f ayen iḍerrun, acku ttasen-aɣ-d medden si yal tama, ama d wid ilulen dagi, neɣ wid yinagen syagi ruḥen anga nniḍen uɣalen, neɣ d wid yellan di timura nniḍen, ama d Ifransisen, neɣ ama d Ispenyuliyen, ama d lǧiran-agi-nneɣ Tefriqt taberkant neɣ Tafriqt ugafa, ttasen-d akk ɣer dagi ata, yal wa yettawi-aneɣ-d aḥric seg wayen yesɛa. Avec le dessin, finalement, on reste assis, on est assis au bas des portes, quoi. Et finalement, on est habitué, on est amené à rencontrer les gens qui habitent dans les maisons. Et avec les gens, systématiquement, il y a un contact qui s'établit. Ils nous invitent à manger, ils nous invitent à prendre le thé ou à prendre un café. Et très rapidement, on rentre chez eux. Et c'est vrai que j'ai découvert, grâce au dessin, un moyen de pénétrer chez les gens et de rentrer dans leur vie intime. Et il y a un contact avec les villageois qui a été très, très profond avec ces gens-là, quoi. Pour moi, ça a été une très, très belle aventure à ce niveau-là, quoi. Première fois que je viens en Kabylie, que je viens à Raconte-Arts, et j'avoue que c'est une expérience magnifique à vivre, quoi, hein. Je pense que Raconte-Arts crée un échange entre les villageois et ceux qui viennent animer. Aussi bien les deux, l'un ne va pas sans l'autre, quoi. Pour moi, c'est une réelle rencontre. C'est pas le tourisme habituel, c'est vraiment le tourisme où on va au fond des choses. Dagi mi ara d-tawḍeḍ, am akken mačči di tmurt-agi, le temps, l'espace n ssmana, ad as-tiniḍ d tamurt nniḍen, ad as-tiniḍ d timetti nniḍen, ad as-tiniḍ d agdud nniḍen. Acimi? Mi yeḥbes wagi, ad nuɣal ɣer leɛwayed-nneɣ, ad nuɣal d timetti-nni icudden, d timetti-nni yeqqnen, d timetti-nni yettkukrun, d timetti-nni yettaggaden. Acimi ssmana-agi ata nezmer ad nidir am ad nettu iman-nneɣ, ad naf iman-nneɣ am lɣaci yeddren akk deg umaḍal merra. On puisse aussi transmettre ce qu'on sait faire. Voilà. Et cette transmission, ça fait partie aussi des valeurs que véhicule le festival. Qu'ils nous fassent la liste des personnes handicapées, de tout ce que je viens de te raconter. Et comme ça, on sait où on doit aller, et cetera. Des fois, il y a aussi, ils peuvent avoir oublié quelqu'un ou quelque chose. Donc, après, quand on voit, on fait. Quand on voit pas, si la liste est bonne, c'est bien. Et ça permet de faire de très, très belles choses. Parce que c'est plus intime et c'est au plus près des personnes. Donc on arrive à voir toutes les émotions que ça déclenche sur les visages des enfants, des vieux, des jeunes, des femmes. Donc voilà, ça c'est un régal aussi. Ça incite les villageois à être fiers d'avoir un village bien propre. Et puis ça aussi, ça éduque aussi les enfants pour qu'ils jettent pas n'importe quoi n'importe où. Donc voilà, donc ça c'est plutôt bien de faire un prix. Parce qu'il y a une émulation, c'est celui qui va gagner. Bah oui. Et c'est de l'ordre de la fierté plus que d'autre chose. Et c'est pour... Et là, on fait, lors de la nuit du conte, on fait un conte, elle fait à l'oral, enfin elle parle, et puis moi je le fais en langue des signes. Voilà, donc l'idée est venue de Leïla, puisqu'elle connaît, elle, un peu la langue des signes, pour deux choses. Déjà, pour donner une dimension un peu d'ouverture à toutes personnes qui peuvent être de passage sur les Racont'Arts, et même une personne sourde, pourquoi pas, elle peut comprendre, avoir au moins ce morceau dans les Racont'Arts où c'est accessible. Et deuxièmement, bon, après, c'est d'un point de vue très artistique, c'est vrai que c'est joli et que ça plaît. Sur un caillou, l'œuf se casse. Et c'est là où il y a le problème. C'est là où j'ai besoin de savoir. En fait, c'est comparable à une culture. Une culture peut être comparable à un œuf. J'adore quand ça monte. Et que si notre culture tombe sur un caillou, ça se casse. Et que si le caillou tombe sur notre culture, ça se casse. Je crois que ce soir, il y aura ceux qui vont dormir un peu en retard. On dit chez moi, si quelqu'un te dit que ta bouche sent mauvais, c'est que son nez est trop proche de toi. On a eu une femme ici. Elle vient de la Tunisie. Vous n'allez pas vous sauver comme ça. Je vais vous prendre une femme qui vient de chez vous. Fazia. Ah oui. Je veux voir la même euphorie. Azal n 100 inaẓuren i d-yusan si yal tamurt. Anaẓur n Tefriqt n wadda si tmurt n Lkungu, Mass Joris Mogola, d anemhal n tfaska n uḥric Iḍ n tmucuha i yettilin di yal tazrigt n Raconte-Arts. Allez-y, allez-y, ça je l'ai écrit spécialement pour vous. Moi, j'en ai pas besoin. Je l'ai déjà fait. Merci. Mais oui, mais c'est bon, beaucoup m'ont dit, mais comment tu peux dire un conteur kabyle, un conteur noir en Kabylie ? Vous trouvez que je suis blanc ? Ouais. Ah, mais Vous voyez, le racisme, c'est là où ça commence. Imyura d wid yesɛan amkan, azal n 22 n yimyura imeqqranen am d Amin Zawi, Daḥu Ǧaɛfar, Karim Yunes, Arezqi Meṭref, Ali Ḥeǧǧaz d wiyaḍ i merra. Iḍ mačči d win i yellan i tguni, imi yettak-as nnuba i wayen nniḍen. D afares n tegnit. Ahil d win i yettkemmilen di tfaska n Raconte-Arts. Tiwaculin ttasent-d akken ma llant, akken ad nezhent u ad nnecraḥent i ccnawi n icennayen ifazen. d tirza n imusnawen, iḥeddaden n wawal n teqbaylit d wid i iḥeḍren ula d nitni. Seg-sen Lewnis Ayt Mengellat immugren s kra yellan. Tilawin s ccnawi d teɣratin. D abrid n ccfawat, d win i ineǧren ixulaf n usirem uzekka. Ǧamila Buḥired, d yiwet si tgejda n tegrawla tazzayrit, d tameṭṭut i yellan d azamul n tlelli n tmetti neɣ n tmeṭṭut tazzayrit. صباح الخير، صباح الخير، اليوم أظن حنايا نفرح. On est très content de vous voir parmi nous. C'est un grand plaisir de vous voir parmi nous. Il est partagé, ce plaisir. Dites خواتاتي وخاوتي وولادي. Oui, vous êtes de notre village. Filles et garçons. C'est un honneur pour moi. C'est un honneur. On vous admire. Lebɣi-w tfurseḍ, fell-i tettekleḍ, ad qerḥeɣ wid iqerḥen. Di tlufa mi texnunseḍ, ar ɣur-i d-truḥeḍ, xas ɣunzaɣ wid iḥemmlen. Ayen riɣ d wayen ruɣ, lliɣ tiwwura imedlen, ayen riɣ. Winna lɛuqqal yessnen argaz tawellit. Melt-iyi-d lmeɛna n wawal, bɣiɣ ad fehmeɣ tagnit. Ɣur-neɣ lmut d leḥlal, mi di tudert nesḥerrem-itt. Ayen yessefraḥen d timlilitin icban tiki. Ass-agi attan di Tferdut. Ruḥeɣ-d qbel ass-a s Iɣil n Wammas. U timliliyin-agi i d-yettilin di tudrin i wwin arraz n tezdeg. Tezdeg-agi ɣur-i nekk tesɛa azal ameqqran, ala xaṭer taddart zeddigen, iberdan zeddigen, d lɛalama n tezdeg di lmux-nneɣ, deg wallaɣ-nneɣ. Amezgun d win i yellan seg wasmi i d-tnulfa ddunit, d win i yeččuren raconte-art, dɣa seg-sen tirza n tarwa n Kateb Yasin. Nekkini ttwaxedmeɣ i umezgun, mačči i ccna, walakin asmi terra tmara ilaq ad nebded diɣen ad necnu. Xeddmeɣ amezgun sur scène di ccna-nni-inu, par exemple. Xeddmeɣ ayen mi neqqar les voix off. Xeddmeɣ. Ara nqeddec akken nezmer, u ayagi-nni d ayen yellan d amaynut di tmurt n Leqbayel, ɛla xaṭer nekkini kra n wanda ɛeddaɣ, kra n wanda yeɛni i yi-d-ɛerḍen i wakken ad urareɣ, qqareɣ-asen ay at taddart, ay at unejmaɛ n taddart-agi-nni, bnut, bnut amezgun, ami neqqar s trumit un théâtre en plein air. Taddart, am akken xedmen At Ɛisi, di temnaḍt-agi-nni Uqas, nɛedda-d dinna, nniɣ-asen amkan-agi-nni i ɣ-d-ɛerḍem, ilaq ad tebnum dagi-nni amezgun, un théâtre de verdure. Ihi, uɣen-iyi awal, xedmen-t, han iwweḍ akken ilaq. U d ayen i ssarmeɣ daɣen, d tiɣri ara greɣ i wid-agi akk, tudrin-agi akk n Leqbayel, ma bɣan ad nnaɣen ɣef yidles, ma bɣan ad d-awin idles. Si, j'ai goûté avec les citrons, ouais. On va aller manger en bas après, tu sais. Je m'appelle Anne Murray, je suis américaine et irlandaise. Je suis une artiste participant ici à Tiferdud pour l'expo des Racont'Arts, le festival, et le 15e festival actuellement. Et voilà, j'ai fait un projet qui fait en connexion avec le thème. Le thème cette année, c'est les vents hurlants. Et j'ai fait une connexion avec les légendes irlandaises et aussi les légendes ici, Kabylie. Tiferdut d yiwet seg tuddar n Leqbayel i d-yefkan ameɣras n tlelli d tugdut, Kamal Amẓal. Nekk ad iniɣ imi nella di taddart Tiferdut, taddart n Kamal Amẓal, i yemmuten ɣef la démocratie, i nɣan widak-nni i ijehlen, i bɣan ad ɣ-kksen tamurt. Awalen bac ad hedreɣ le moment-agi, axaṭer nɛac-it, on a été choqué. Bon, smeḥt-iyi kan, je mélange akka cwiya taqbaylit d trumit. Mais comité de cité, mais d'une manière démocratique. Les islamistes, nutni xaṭi. Nnan-as, nekkni ara yeṭṭfen sans vote, sans rien du tout. Bɣan ad ṭṭfen le monopole de la cité, de toutes les activités des étudiants, netta yugi. Mais netta, tedduɣ ad kecmeɣ le foyer, ufiɣ-ten akk dinna. Les islamistes, ils étaient armés, mais cachés. Ffren sslaḥ-nsen. Yella yiwen yid-i, d ameddakel-iw, ad t-idker Rebbi s lxir, Bellil Yeḥya. Yella Musawi Bacir. Nella akken on prenait des cafés, mi nekcem kan neẓra belli que quelque chose se préparait. Vers 20 heures pile, yekcem-d ar le foyer, umbeɛd iteddu ad yaffici. Sur place, les islamistes, ils sont intervenus, ssensen tafat, bdan ttaṭakin les vitres, ẓran ma ssnen Ben Ɛeknun, de grandes vitres. Ils les ont cassées, bdan leɛyaḍ imir-nni, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nekkni, bon, wten-iyi-d ar dagi s ukersi, nrewwel-d vers la route. Nufa-d amuṭar d'ailleurs, la gendarmerie, nenna-yas, atan yeḍra uxeṣṣar dagi, yenna-d c'est pas mon affaire, iruḥ. Si taddart, deg iga yeɣra, imɣaren, tiqcicin, xaṭer asmi meẓẓi, yettekka ixeddem lmesraḥat di lakul-agi-nneɣ. Di ddunit-is, ḥaca win ara ten-id-iban n wayen yelhan. Yeɛni i sin, s wagi d-yeqqimen akka tiḥerz Ṛebbi, d netta. Asmi s-ikteb Ṛebbi yewweḍ-d lajel-is, iɛedda deg ufettus n wemcum, win akken i t-yenɣan, asmi i yemmut, asmi d-iruḥ l'irhab, yeffeɣ d aturarus akken yemmut netta i yemmut winna. Kamal Amẓal, d win umi tuɣal tejmilt s wazal-is. D asmekti ɣef umennuɣ-is, d asmekti ɣef yidammen-is i yuzzlen ɣef tugdut d tlelli. S lḥir i d-rriɣ awal, d abrid tasdawit d yimeddukal-is, tugdut tamaziɣt teddan di later-is. Tettimɣur targit 20 di leɛmer-is, yugi lbaṭel ucmit, ṭṭlam uṭellis, acengu iɛuss-it, igzem-as ul-is, acengu iɛuss-it. Tafaska n Racont'Arts d tin i yettfakkan s yiwen n wahil i ixulfen akk ahilen. d lkarnaval i d-yettilin deg wass, d win umi heggan imttekkiyen azal n ddurt kamel, akken ad ǧǧen nnuba i yiḍ s wahil nniḍen i yettseḥḥiren ulawen. Tizurar n tcemmaɛin i d-ttawin yimttekkiyen d imezdaɣ n taddart, irgazen, tilawin, meẓẓiy, meqqar. Ṭṭeyya n yitran deg igenni, tin n tcemmaɛin di lqaɛa, deg izenqan n taddart. Azrar i ileḥḥun d win mu izeggar unaẓur ameqqran Bahaz d terbaɛt-is s ccnawa n legnawi aḥrur. Je m'appelle Daniel Smythe. Je suis en charge des relations avec les médias au Musée canadien de la nature. C'est ici que les visiteurs peuvent bien apprendre sur la flore et la faune du Canada. Le musée est abrité dans un édifice patrimonial. C'était vraiment construit pour abriter le premier musée national au Canada. Au fil des ans, il a siégé la Commission géologique du Canada, ce qui est devenu maintenant le Musée canadien de la nature, aussi le Musée des beaux-arts et le Musée de l'Homme, qui est maintenant le Musée de l'Histoire. Donc ici, on a sept galeries permanentes qui présentent les mammifères, les oiseaux, les insectes, bien sûr les fossiles, les dinosaures, la vie marine. On vient d'ouvrir en 2017 une nouvelle galerie permanente sur l'Arctique canadien. Donc, l'édifice a été ouvert en 1912, donc ça date de 100 années. Donc, il y a beaucoup d'histoires. On a hâte de vous accueillir ici. Bienvenue. Wid ad d-ittwalin TQ5, azul fell-awen. Ass-agi nerza-d ar Ottawa, tamaneɣt n Kanada, ilmend n yiwen n urmud i d-ihegga uɣerbaz n tmaziɣt di Ottawa. Tirza-agi ad d-tili ɣer usalay akanadi n ugama, neɣ le Musée canadien de la nature. Ad nruḥ ad d-nemlil Docteur Kamal Xidas, d yiwen umusnaw aqbayli, u daɣenni d yiwen gar yimḍebbren usalay-agi. Ihi, yyaw ad teddum yid-neɣ. Ass-a ihi nruḥ-d deg warrac n uɣerbaz n tmaziɣt n Ottawa. Nruḥ-d ar usalay-agi n ugama, Musée de Nature n tmurt n Kanada, i wakken nexdem-asen yiwet tuffɣa, akken nxeddem kul aseggas. Atan ad ẓren ayen yellan, la nature, la faune et la nature. Nesɛa gma-tneɣ Kamal Xidas, c'est un conservateur et chercheur di lmusée-agi. Et puis, netta qui va organiser, ad yexdem tuffɣa-agi, ad sen-d-imesli sur les mammifères du Canada, les fossiles, les papillons. Daɣen, il y a un film 3D à la fin sur l'Amazonie. Nekk d Kamal Xidas, nekk d yiwen imḍebbren deg usalay-agi. Nekk daɣen d anegmay, qqareɣ, ẓerreɣ akka ɣef iɣersiwen. I ass-agi, fehmeɣ belli aɣerbaz-nwen ihegga-yawen-d armud-agi, ihegga-yawen-d ahil, anda ad teddum yid-i, ad wen-d-ssekneɣ quz iḥricen i d-nexdem ahil-agi. Aḥric amezwaru, Ad t-nebdu s temzikent i yellan di tzeqqa-agi. Di tzeqqa-agi ad d-tafem iɣersiwen, iɣersiwen inefqaden, ur llin ara tura, ayen umi semman dinosaure. Ad twalim tiɣessatin, netta tiɣessatin-agi mačči d iɣes n ṣṣeḥ. Am uẓru, d azara. Iruḥ-as akk yiɣes-nni, teqqim-d kan talɣa-ines. Lameɛna, am akka tettwalim, tiɣessatin-nsen i d-ittbanen. Nekkini nniɣ-awen d anegmay ula nekkini deg iɣersiwen-agi, acu d amazzay, nekkini ddehn-iw yerra ar wid yesɛan agejdu n weɛrur. Agejdu n weɛrur neɣ asalas uzagur, wagi akk d iɣersiwen. Anwa izemren i d-yini gar-awen, i d-yefk kra imedyanen, les exemples, uɣersiw yesɛan ajgu neɣ asalas uzagur? Anwa izemren i d-yinin kra? Iselman ttekkan ar iɣersiwen i yesɛan ajgu n weɛrur. Rnut-d ayen nniḍen. Ifrax neɣ igḍaḍ. Igḍaḍ sɛan daɣen ajgu weɛrur. Rnut-d ar wi ssnen wiyaḍ irkelli. Atan fkiɣ-awen-d sin iselman, fkiɣ-awen-d igḍaḍ. Akka am taɣaṭ, am uɣyul, am nekni, wigi qqaren-asen imsuṭṭaḍen. Wagi daɣen d tarbaɛt nniḍen, neɣ d taggayt nniḍen i yesɛan ajgu. Ǧǧiɣ sin, ur ten-id-nniɣ ara. Izerman, imulaben, ar wacu i ttekkan? Ttekkan ar wid-nni yettmuruden. Wid yettmuruden qqar-asen amarud, amarud yettmurud, neɣ imaruden, les reptiles. Llan wigad itteddren deg waman, tteddren deg wakal. Akka am imqerqren. Amek i s-neqqar? Amek i s-neqqar i taggayt-agi-nsen? Amphibien, aɛṭik ṣṣeḥḥa, acu, anwa nniḍen? Ihi wigi-agi itteddren deg waman, itteddren deg wakal, qqaren-asen aman kel, neɣ aman akal. Wagi irkelli d xemsa teggayin i d-ittekkan ar iɣersiwen yesɛan ajgu weɛrur. Iɣersiwen, les animaux, animals. Ma d-iniɣ aɣersiw, un animal, aɣersiw. Lḥut-d ihi yid-i, ddut-d yid-i akka. Dagi ad nɛeddi syagi bac ad wen-d-sekneɣ kan wigi-agi ur d-qqareɣ bu wacciwen-agi. Am akka wen-d-nniɣ, asalay-nneɣ yesɛa aṭas seg-sen. Wagi d ayen akken kan i d-nextar, nextar-d kan kra seg-sen. Wanda kan la di Gatineau, newwi-d kan ciṭṭaḥ. Dagi ayen akka tettwalim dagi, drus maḍi maḍi, acu kan nextar-iten-id bac akken ad wen-d-nesken amek neɣ ar wacu ttemcabin, neɣ amek gan wigi-agi idinuẓuren-agi i iɛacen acḥal imelyan ay akka. Ihi ad tettwalim, wagi ad wen-d-qqareɣ idinuẓur bu wacciwen. Acciwen-agi-nsen sɛan-ten ama deg uxenfuc, neɣ axenfuf, ama deg unyir. Win akken i wen-d-mmeslayeɣ amezwaru-nni, yesɛa-ten deg unyir, yesɛa-ten deg uxenfuc. Wagi yesɛa-t kan deg uxenfuc. Wigi-agi daɣen, qqaren-asen les tricératops. Ahat wigad i yessnen dagi lecɣal-agi akkelli. Ma akka, tri, qrad, neɣ tlata, céra, iciwen, tops, ɣef uqerru. Muqel kan, yeɛni, teshel maḍi teqbaylit ad tt-id-tesneṭqeḍ, ad d-tiniḍ, ma ad tt-id-tiniḍ akka s tagi, s tenglizit, ad tɣileḍ yewɛer wawal-agi, triceratops, netta d bu tlata wacciwen, neɣ bu qrad wacciwen, deg unyir. Hata d wagi i nekni aṭas i nesɛa deg-sen. Wigi irkelli tura llan deg yiwet tegnit, acḥal imelyan iseggasen akka, tella tegnit tgerrez mliḥ fell-asen. Wigi uɣalen ɣelben akk s kra uɣersiw yellan di ddunit irkelli, ɣelben-t. Iɣersiwen nniḍen irkelli llan ttɛicin neɣ ttidiren di tili-nsen. Wigi ad ten-tettwalim meqqren. Ama ad d-nini nekni s teqbaylit, d illaten. Illet, c'est un géant. Ihi mi llan akka meqqrit irkelli, ccɣel ɣelben iɣersiwen nniḍen, aṭas i yellan ttidiren, am akka wen-d-qqareɣ, di tili-nsen, llan d imecṭaḥ, ur ten-nettwali ara, tteffɣen-d akka kra, kra kan akka, ttafen ciṭ n lqut, wigi lqut akk nitni akk i t-itetten irkelli. Ihi xas akkagi lqedd-nsen, ilet, d lqedd n yilet ur ttdumun ara. Axaṭer ad d-taweḍ yiwet teswiɛt anda tagnit-nni i igerrzen fell-asen, ad tuɣal ad tbeddel. Ad tbeddel, llan sin lecɣal i ten-id-issawḍen anda ad negren. Tamezwarut, tamezwura, ahat teslam, yeɣli-d ucruf seg yigenni di teɣzut Yucatan di Lmeksik. Amek i s-qqaren i ucruf-agi? Acruf-agi, yeɛni, d ameqqar mliḥ, mačči d acruf. Amek i s-qqaren s teqbaylit? Qqaren-as tazerrayat. Tazerrayat-agi, météorite, teɣli-d, syenna imir-nni tuɣal tegnawt tbeddel, yuɣal yeɣli-d usemmiḍ. Ayɣer? Axaṭer tagnawt teččur d aɣebbar, teččur d irrij, d iɣden, ayagi irkel yeffer iṭij, ihi seddaw ar tmurt, am akken nella, iṭij ur d-yettɛeddi ara, syin imir-nni tella-d tasmuḍi. Tasmuḍi-agi, nettat i yesnegren illaten-agi, ad tettwalim. Ad nɛeddi ar yiwet tzeqqa nniḍen, ad wen-d-sekneɣ tawannaḍt anda llan ttidiren. Lḥut-d yid-i. Di tzeqqa-agi neskan-d tawennaḍt, l'environnement, wanda ttidiren illaten-agi, les dinosaures-agi, anda ttidiren. Ihi ad tettwalim zik, asmi llan, ad tettwalim akka d tiẓgi, tzegzew ddunit. Ma muqel d azegzaw irkelli, ad twalim tiẓegwa-agi irkelli, amek gant. Wagi tura qqaren-as amečč ksum. Itett aksum, amečč ksum, carnivore. T-Rex-agi d amečč ksum. Muqel uglan-is amek gan, muqel aqerru-s, amek yebna tafekka-s, ṣṣura-s, le corps, tafekka-s tebna i wakken ad tneqq iɣersiwen, xas meqqrit iɣersiwen-nni, ad s-yizmir. Llan wid itetten leḥcic, itetten ṛṛbiɛ, llan wid itetten aksum. Wigi irkel am akka ten-tettwalim, iɣersiwen akk yebnan am akken ad ččen, lameɛna ilaq ara ad mmeččen. Ihi am akka teqqareḍ, wigi-agi irkel, ad tettwaliḍ akk anyir-nsen, amek i iga irkelli, wigi irkelli bac ad ḥudden ɣef yiman-nsen. Tesɛiḍ arraw-ik qqaren deg uɣerbaz n tmaziɣt di Ottawa, u tewwiḍ-ten-id ass-agi ar tuffɣa-agi. Acu ad d-tiniḍ deg wayagi? Ad wen-d-iniɣ, tikkelt tamezwarut, ɛṭit ṣṣeḥḥa i l'association l'ACOH mi t-organisi la sortie-agi. Ussan-d atan yella Kamal Xiddas yessken-asen-d akk s teqbaylit. Ixdem-d aṭas la créativité, créer-d aṭas, même imeslayen, même amek i qqaren ismawen n les animaux, ismawen n les dinosaures, la préhistoire. Yekri-tt-id akk s teqbaylit. Warrac-nni ṭṭallen-tt akk, iɛǧeb-asen, d ayen i sen-iɛeǧben mliḥ, mliḥ. Et en même temps, ssalin am akken ssulin niveau-nsen, bla ad ẓren belli taqbaylit-agi zeɛma akken tesɛa aṭas usexdem, aṭas les animaux, aṭas i zemren zeɛma akken ad slen, ula ma ssnen-ten s tneglizit, ssnen-ten s trumit, mi tura uɣalen ssnen-ten diɣen s tmaziɣt. Walaɣ Masil-inek yesteqsay Kamal, yessen iɣersiwen akka, yessen ɣef les dinosaures surtout. Walaɣ-t yesteqsay. Amek keččini, neɣ kenwi, kečč akked tmeṭṭut-ik, amek i tesselmadem i warraw-nwen tamaziɣt? Nekni, bac ad nelmed yiwen tamaziɣt deg tmurt taberranit, i sin imawlan ilaq ad heddren s teqbaylit deg uxxam. Umbeɛd ma yeẓra-k weqcic theddreḍ taqbaylit, keččini d tmeṭṭut, keččini d warraw theddreḍ taqbaylit deg uxxam, umbeɛd ad yuɣal ad iẓer belli ad d-ikcem kan s axxam, d taqbaylit ara ihedder. Asmi llan les dinosaures-agi nitni tt-iḥekmen, ihi msuṭṭaḍen, ugaden i d-nniɣ les mammifères, ur llin ara akka am ass-agi, ad twaliḍ azger, ad twaliḍ aɣyul, ad twaliḍ aqjun, ad twaliḍ izem, ur llin ara akka. Llan d imecṭaḥ. Tettwalim-ten dagi? Ad tettwalim-ten dagi ɣef uqecrur-agi, ɣef lekran? Ad tettwalim d imecṭaḥ am iɣerdayen i d-ttbanen. Wagi tura d aqecrur udinuẓur. Yak akka, c'est un crâne de dinosaure, ad tettwalim ulin fell-asen unezwu, neɣ anezway, changement climatique, taẓerrayat tegla s les dinosaures, imecṭaḥ-agi ad tettwalim tura, sin imiren ad bnun ad ttnernin. Ihi di tzeqqa-agi, acu bɣiɣ ad wen-id-sekneɣ? Ma tecfam ɣef iɣerdayen imecṭaḥ, imummaden imecṭaḥ, ad wen-d-sekneɣ ukessar-agi, mi wen-nniɣ ttɛicin, llan tteddren di tili n les dinosaures. Asmi ruḥen nefqaden les dinosaures-agi, ils ont disparu, atan mbeɛd amek i yuɣalen. Amek, mačči d imecṭaḥen i wen-d-sekneɣ zgelli, lameɛna d ccetla nniḍen. Ufan tagnit igerrzen fell-asen seg wasmi nefqaden les dinosaures, sin imiren amehzen akken ilaq, ad ttimɣuren, ttafen acu ara ččen. Tella yiwet lḥaǧa nniḍen i yeddan yid-sen, tesɛiḍ ibeɛɛac. Di Libya qqaren-as ibexxucen. Ibexxucen tetten ajeǧǧig, ufan iman-nsen nnernan, ihi imectiṭaḥ-nni i wen-d-sekneɣ zgelli, ufan lɛic, tetten ibeɛɛac. Ihi, imi ufan lxir, ufan lqut mačči d kra, ttnernin, mehzen, ils ont évolué, cwiya cwiya, umbeɛd ccetlat tijdidin ttnulfunt-d, i syin imir-nni, si lqedd amectiṭuḥ, yettuɣal arma d lqedd ameqqran, méga ameqqran, cérops, mégacérops. Wagi tura ur llin ara tura. Wagi acḥal n imelyan n yiseggasen i kan llan. Yak akka. Acu, di mkul ḥaǧa, ulac acu yettdumun, yettbeddil, tagnit tbeddel, wigi daɣen nefqaden, ccetlat nniḍen, les espèces, ccetlat nniḍen, uɣalen nnulfant-d. Ayaw, ddut-d yid-i. Ad wen-d-sfehmeɣ, aql-aɣ tura di tzeqqa neɣ timzikent, exposition des mammifères. Anwa i yessnen wagi s teqbaylit? Ala, s teqbaylit. Dayen, nuɣal aṭas akka d-nelḥa s teqbaylit tura. Ini-t-id kan, ɛawed-as-d, ini-t-id. Polar bear. No, no, not in English. No. Ini-t-id s teqbaylit. Acebḥan, ih. Ursu, ursu acebḥan. Ursu, neɣ l'ours, ursu, neɣ ursul acebḥan. Hata, wagi yettedder dagi i Lkanada, tessnemt irkelli, Lkanada aṭas i tesɛa akka migaha. Wigahagi tura d imsuṭṭaḍen atraren, c'est des mammifères modernes, wigi tagnit tasmuḍi uksawen ugafa n Kanada, l'Arctique, ur ten-tmerret ara. Ayɣer? Axaṭer wan ddan yid-s, ddan yakk d tasmuḍi-agi, wan wilfen tasmuḍi-agi. Ansi d-icettel wursu acebḥan? Icettel-d s wayen imu qqaren ursu, ursu imibrik, le grizzly. Ursu imibrik-agi yella ula kan di Lezzayer, yella di tmurt n Leqbayel ursu. Yella, yella, tura yuɣal inefqad. Nɛedda-d ar tzeqqa-agi tis snat, anda tettwalim uccen acebḥan, uccen acebḥan neɣ amellal, igerrez, igerrez. L'orignal. Aql-am-tt-id ur tessineɣ ara ula nekkini isem-is s teqbaylit, ur t-nesɛi ara di tmurt-nneɣ. Di tmurt n Leqbayel ur t-nesɛi ara. Ihi, ur ẓriɣ ara ma yiwwas ad yili yisem fell-as. Meɛna, am ass-a, ulac aɣilif ma nenna-d l'orignal, yak akka. Anwi i yessnen ayen nniḍen dagi daɣen? Azger, bison. Yella wannect-agi, un bison, d azger. Tura, wigi-agi d lbison, wigi-agi d uccanen, neɣ c'est des loups. Nekkini dɣa am akka xeddmeɣ ula ɣef les loups-agi, uccan-agi xeddmeɣ fell-asen. Am akka, ula d ttabaɛeɣ amek, comment ils ont évolué, tamhazt-nsen. Bɣiɣ ad issineɣ tamhazt-nsen, l'évolution des loups. Acu twalaḍ di tirza-agi? D tirza igerrzen. Xaṭi yiwen am nekkini aql-i ddiɣ-d d warrac, surtout ad d-nini tanemmirt daɣen i l'école n tmaziɣt i yurganizin annect-a. Ad d-nini tanemmirt tameqqrant i Mass Xidas, d un chercheur deg wayen yeɛnan akk les dinosaures. Donc arrac iɛǧeb-asen lḥal. Surtout s teqbaylit i d-ixdem akk ayenni, asarag-nni. Donc d ayen yelhan mliḥ mliḥ. Daɣen llant tuffɣiwin anda nniḍen, les parcs, timeɣriwin, yerna s teqbaylit généralement yettwaxdament, d ayen yelhan mliḥ mliḥ. Nettergigi ɣer tergigit-nni, aksum-nneɣ irkelli ad yebdu ad yettergigi, yettqirr-d tisqelt, il dégage de la chaleur, bac akken ar daxel ad neqqim neḥma. Ayɣer deg uzɣal? Deg uzɣar ma yeḥmu lḥal, nettuɣal d izeggaɣen. Wagi d iẓuran idammen i yettcuffun, ma cuffen akken aṭas idammen i yettɛeddin, umbeɛd lḥamu tetteffeɣ-d. Llan wiyaḍ, nekkni ɛla kulli ḥal ur nettwaxdem ara akken ad nɛic anda yeḥma lḥal mliḥ, neɣ anda tqesmeḍ lḥal, meɛna wigi-agi, wigi ttwaliɣ, wa yesɛa imeẓẓuɣen imeqqranen, muqel adenfil, l'éléphant, muqel imeẓẓuɣen-is annect wwḍen. Ayɣer? Netta imeẓẓuɣen-agi-ines ccɣel les radiateurs. Imi d azɣal mliḥ, seg-s i d-tṭeggir lḥamu-nni, axaṭer tezzer tesqelt deg-s. Tezzer tesqelt, ihi wagi ccɣel d les ventilateurs, tisbuḥruyin, ihi syin ad d-teffeɣ irkelli tesqelt-nni irkelli, bac akken ar daxel ad teqqim akken tella. I kenwi akka deg uxxam tettmeslayem i warraw-nwen s teqbaylit? Ayen yeɛnan nekkini d tmeṭṭut-iw, ḥaca taqbaylit deg uxxam. D ṣṣeḥ ur yeshil ara lḥal mi ara d-ffɣen, ad ruḥen ar l'école, la garderie, tella cwiya l'influence n tefransist, tegnizit ahat. D acu deg uxxam, ḥsab ya Rebbi, tella teqbaylit. Yiwen am nekki d tmeṭṭut-iw, nettɛassa iman-nneɣ amek bac ad tt-nessexdem mliḥ, mliḥ. Ẓriɣ ɣas tura ur fehhmen ara tura akkagi, ad ilḥeq wass, ttenregistrent, ttaṭṭafen imeslayen. Cwiya, cwiya, ad uɣal ad serrḥen, nessaram ad tt-neṭṭef akken yebɣu yili lḥal. Akka, ad tḍeggreḍ am uqjun izgelli, ad tḍeggreḍ ayen ur teḥwaǧeḍ ara, ad tettwaliḍ ur ḥliẓeḍ ara. Ihi, nekkni ur neḥwaǧ ara acciwen, xas akka ssneɣ wid yettberrizen, yerna ttaqraḥen ma akka. Iɣersiwen, tagi dderya, mačči ala nekkni i tt-yesɛan, ɛzizet fell-aɣ dderya. Ula d wigi-agi, ma ad yesɛu amecṭuḥ, ad twaliḍ tayemmat. Tagi nnig ibabaten, tiyemmatin, ama d aydi, ama d azger. S kra uɣersiw i d-, s kra n tsuṭṭaḍ i tesɛiḍ, ula d ifrax, igḍaḍ, tayemmat toujours, kul ass, kul ass tettḥuddu ɣef dderya-s. Wigi-agi daɣen kif kif. Wagi daɣen ay yelli yewɛer i wen-d-sfehmeɣ ass-agi. Yiwwas ad d-yaweḍ yiwen lweqt anda wen-d-sfehmeɣ imeslayen-agi. Xaṭer maca ad bḍuɣ wawal, tesɛam aḥric anda ad twalim timzikent iferṭeṭṭa. Wagi d aḥric aneggaru n wahil-agi i sen-d-heggan deg uɣerbaz n tmaziɣt. Wagi d tamzikent ɣef iferṭeṭṭa. Iferṭeṭṭa-agi mačči n dagi n Kanada, newwi-ten-id si Marikan n wadda, l'Amérique du Sud. Wwḍen-d ar dagi d timellalin. Nekkni nettṛebbi-ten dagi, nesɛa ixeddamen, ttṛebbin-ten da. Llan kra sefruruxen deg yiwwas, llan wiyaḍ akka ad rǧun ddurt neɣ sin, sin, bac akken ad d-frurxen. Mi d-frurxen, ad ten-id-nawi ar dagi. Ihi ad tettwalim iferṭeṭṭa-agi ad ttafgen dagi irkelli. Aṭas deg-sen tura ad ddren yiwwas deg iferṭeṭṭa-agi. Mi ddren yiwwas, mmuten, ad nekkes syagi, ad ten-id-nawi anda akka ad sefruruxen. Wiyaḍ ttɣiman dagi kra n wussan d imuddiren. Atan yeḥma lḥal dagi aṭas, iferṭeṭṭa-agi ttɛicin di lḥamu? Ih, d acu i wen-d-nniɣ, axaṭer wwin-ten-id si Marikan n wadda, dinna yeḥma lḥal. Dagi ur zmiren ara ad idiren akka deg usemmiḍ, akka tettwaliḍ berra d adfel, seddaw zéro, seddaw n yilem s 20, dagi ur ttizmiren ara. Ihi wagi nesseḥmay-it-id ɣef lmend-nsen. Arrac-agi sɛeddan azal n tsaɛet di tirza-agi, tura d lawan ad ččen cwiya, imi ahat lluẓen. Tura ad nruḥ ad nehder akked imawlan-nsen. Azul fell-awen. Acu txedmem akka? Aql-aɣ ad nsett lqut, lawan imekli. Uqbel ad nkemmel tajmilt-agi, tameddit-agi, n wayen i d-yuggran daxel lmusée-agi, dagi di Kanada. Alors, aseggas-a d tikkelt tamezwarut i tt-nexdem akka s teqbaylit. Ad necker aṭas Kamal i ixeddmen dagi, i ixedmen la présentation-agi, en même temps s trumit, en même temps s teqbaylit. Donc, aṭas imeslayen ur nessin ara, n iɣersiwen, les termes i yessexdamen dagi di lmusée. Alors, netta ixdem-aɣ-d, mačči kan nesna leḥwayeǧ.